Sim, boa tarde. Não estou consolado. Não estou mais ou menos consolado. É, me sinto ali. Me sinto com minha toramba muito. Não tinha zoe lá, eu nem sei fazer muito desse um. Não quero deixar o mundo. Sim. Nhos anda, nhos anda, nhos anda, nha toramba ki mi kre Cabo Verde. Hum? Nton nha mel ta igual. Hum? Muita gente manda mensagem, mas ta fazer vídeo só de mulher. Assim, mulher está mais tola que homem a que se para com homem. Senhor repara, homem a que se para sa ta bebe. Mulher que se para sa na live ta papia, ta fla tudo que é coisa que que homem faz de errado, mas aquele que faz é cada fla. Mas e nós, na nós que não na mundo, há que não tem um alguém que não cada mais que não foi casado, que não que não já não foi feliz. Se cada máximo assim. Caminho se vem na live tem fla que só aquele coisa que aquele homem faz de errado. Pode entender? E também até me falar mais um coisa. Obrigado. Não outra coisa. Tudo nós mulher. Quem sabe homem com se mulher que nós toma que depois que nós bem dar na col, que nós bem fica nós tá manda boca, nós tem manda boca aquele que lá, e fazer o corda em tomar o marido. Não. Também, antigamente, Salomão fazia também. Mas assim, se senhor repara um coisa na internet, É só kel mudjeris ki toma omi na konfuzan es ka ta seta perde mas. Mozinhu é tristi mozinhu. Bu ten un algen grandi ma ki sta tola é só algen a partir di 50 anu. A minis, minis di 2000, minis di 90 i tal ka ten pasiensia, ka ska manda. Só kes genti grandi es ta ranja ku omi. Es atxa omi ku se mudjer, ses xin, mosinhus, oi, nos un monti. Ami N pasa la, bo ya pasa kel, tu ya pasa kel, tu ya pasa li. Mi N ka sa, mi sa fasi vídius pamodi ami kada ki manxi N ta oia uns tipu di un pesoa, es ta mostra ses ses tristeza, es ta mostra ses pontu fraku. Mosinha ku se palavra un omi, di manera ki N ta oia es ta fla ma omi é ka nada. Pa ke ku sta ku el? Mosinha, ami si N sta ku un mudjer ki N sa ma kel mudjer ka bali nada, ki N sa ma nada ku el, N ka ta leba el na nha boka. Ki fari pa N bota piada. So ki avion ta fika tristi bu ta oia so algen grandi na kes tolisa li, bu ta ntende? Bu ta ntende? Hum, muita gente ta flan, N fala di omi. Hum, ami, omi dja nda Omi dja nda ti ki omi kuai ya mata. Kes omi ka ta midi kumida, kes omi ki ta mata mulher, kes omi ki ta suta mulher, nho ka ta oia. Mozinho, nho, nho ta oia, mozinho. Mas ka kume nho ta lembra. Mozinho, tu é algen grandi na vez. Ah, ku si pai di un algen. Mozinho, si bu lembra na kes kasamentu ki nhos kasa, seremonia, fogueti, ku fogueti ku tudu, kabra ya matadu, karu ta pita ta bai, nhu padri ta fla na saúdi, na tristeza, na duensa. Ka da mas. A ku ta kel feria bunitu. A ki nhos ta pari pa Cabo Verde. Pu na internet dia di namorados. Forti bunitu. Mas oxi Dios da. Torema dele mon, dele nta pera, a comenta na conta. Ami ami ta duen ki sima sta li. Mocinho, na kel mundu li, aves da aves ka da mocinho. Abo sta ku un algen Duranti 10 anu bu pui na Facebook, nha maridu, nha love, nha amor, N ka ta vive sen bo. Nhos kasa, nhos ba Dubai, nhos ba te infernu, pamodi o restu te infernu sa ta bai. Aves, mosinhu algen ta sipara faxi, mosinhu pa fasi un prediu ta kusta ave 10 anu, ma pa pa bu da ku el na txon e kel un minutu tra ku el na txon. E kila ki N ta fla nhos, ka da sertu, ka da sertu, mosinhu. Pensa na kel ki nhos pasa, fla, pora, modi el e fetu, mas era omi di nha vida, oxi ka da mas, vida ta sigi. Ka mesti koba. Ah, ta flanu, otu ta fla ten birotinha. Abo nton 10 anu ku sta ku enton bu tinha otu omi nton? Nton ta flanu ta fuma. Pô, nton nhos ta fumaba djuntu nton? É ku se mas ta flanu te boka fedi. Bo nton bu te boka fedi, bu tinha boka trankadu dintu di sel. Ta flanu era buru, nton bu é besta nton? É ku se ku atxa ma N debi flau li nsin? Na, el é tolobasku, abo é tola tanbe. Não, ele tem a boca, e, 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 e boca vê ta txera fede. Abo também o sta lá, ta chupa aquele, aquele, aquele kusa fede. Na e ten obinhu nton bu tinha dos omi nton? Mosi no nu para ku ku dispreza kel algin ki era di nos, kel algin ki nu ta daba tudu pa el. Mosinhu ka da sertu ka da sertu pa ke go? Ta ku ta na live gen grandi ta mostra si dor. Mosinhu a ku sta ku un algin ki ki ka da sertu mas aves sima nu ta fla nau kel algin la el e pior omi di mundu ki N sta ku el el ka bali nada. Mosinhu wa ta mostra bu tristeza wa ta mostra bu magua wa ta mostra bu frakeza. Bo bu ten ki ta na vez di bu ba sabi di bu fidju na vez di ba sabi di bu beleza otu ta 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 otu ta mai lota ku ta ta konta mintira ma sta duenti. Duensa pasa mai duensa ku morti. Pasa mai. É só bu duense dja N fazedu korda, é só bu, não, é só bu magrisi dja N fazedu korda, avê sufrimentu ta tra nhos koka. Mosinhu, ami dja N pasa, ami N kustuma fika só osu. N ka móre, nhos ka ta móre tanbê. Bu ta ergen manxi na kasa ta kume ta bebe, sufrimentu di dor di amor ta sufri, mosinhu, ta sufri, ta fika sima pó, ta fla nau. N sta na ospital. Ospital, na vez de sta na ospital, sta na. Mosinha nbarasa, nhos pidi Deus pa djuda-m. Mosinha, dja N oia un monti kusa ki aventa xinta N ta ri. N ta fla, Paxénsa, sera ki bu meste, bu meste ajuda? A monti algen ki meste ajuda, mosinhu. Mosinha, mi N ta atxa mi ku sipara di un algen. Ami N pasa pur isu, abo dja pasa pur isu. A, mosinhu, bu ta oia un algen ta vive 10, 15 anu djuntu. Mosinhu, era un mar di roza. Era kusa bunitu. Kel-li é ómi di nha vida. Kel-li, kel-li sô ku mórti. Nu ta móre te final nu ta fika. Bunitu. Aves gosta di nsin traves di un mensaji ki ta ben eradu pamodi gosi mudjer sta tudu dodu tras di ómi bunitu. Ómi bunitu es ta manda mensaji N gosta di bo kel-li kel-la. Ka mi, abo ka mi sabe bo ku siumis bu ta larga kel ómi pa pa ka nada. Dja dipôs a ku larga pa kel ómi algen ta fla pora kel sima nhos éra un kazal bunitu. Abo pa ka fika prejudikadu bu ten ki ta falta ruspetu la kel kel pesoa. Ker omi, ker mudjer. Bu ten ki ta rabaxa kel pesoa ki era mundu pa bo. I tanbe N ta fla nhos un kusa, mosinhu. Djoli, un monti di nhos mudjer, nhos ta atxa omi ku se algen, nhos ta kanba dintu di nhos ta toma ku kasa korda, ku diabu, ku tudu, mas aki Deus kansa, nhos ta tomadu el. Nhos ntende? É pur isu ki nhos ta magrisi, nhos ta fika sima loru fedi. Ami verdadi, N ta fla, si kre nhos xatia mi go. Ami N kustuma largadu ki N pô korda pa mata kabesa. N kunpra pistola pa N mata, N ka mori. Ka ki ta mori. Mosinhu, ami dor ke ki N ta di dor mar di xinha N panha. Ka ten un dor ki ta mata-m mas. N ta fla nhos tanbe nhos ka ta mori. Ami ta da-m grasa, ta da-m grasa di algen ta vive ku se algen. Mosinhu, nhos obi, si bo bu pensa ma bu ta atxa algen ku se algen, bu ta kanba dintu del pa bu topa ma bu atxa ma bu ten pitara mas sabi, o ta atxa ma bo ten mas direitu. É mintira, un dia Deus ta mostra-u mesmu kusa ku fasi ku ta fasidu. Ka nhos briga nau. N ta lenbra, N dja nhoia un munti, dja nhoia uns 6 mudjeris kauverdianu ki ta ben ku rostu sima tabakeru finadu, ta ben ta toma, es ta pega omi, es ta toma omi, es ta da omi ku ze ku zekinha pa tudu komu ku ladera, pamodi ten munti omi tanbe ki ten mudjer dentu kasa, mudjer ta txiga abri pé, subi la sai labanta bai, mudjer pa fora ta pega ta da ku kusa, omi ta ndoxa, ta larga mudjer ta fika gosi. Dipôs ta ben oia rabu di rabu ku krifi ta kumsa sai fora. Ami verdadi ta fla, ka nhos xatia, N ka ta bota piada pa ningen, ami N ka ta fla pamodi mi N pasa-l. I tanbe, nho mudjer ki nhos djunta, ki nhos ranja, ki nhos atxa omi na mô di algen ki nhos toma, dipôs ki nhos tomadu, ka nhos meste bai fika nhos ta papia, ta fla, Ami é mufinu, é bokeru, é drogadu. Nhos tanbe é drogadu, pamodi nu ta droga, nu ta da nhos sangi di droga na kabesa. É si. É si ki nhos, ki nu ta, nu ta fla nhos. Pamodi tudu mudjeris aki si para di omi, es ten ki ta poi omi un difeitu. Es ten ki ta fla é drogadu, é bandidu, é kel-li, é boka fedi, ma nhos ta ten boka dintu di nhos ta, nhos ta rabata, rabata. E, abo da nha dukumentu, mos. Abo dukumentu ta bendeu, mos. Na bendeu 17, 117 mil euro. Djo, nta oia un monti di kusa ta kontisi, ma é so kusa fatela. Bu ta é so algen grandi na vez a ke sipara di algen e bai igreja e rasa e pidi Deus pa djudas pa libras pa das un omi dretu kili kila nau e sintadu na redi sosial ku rostu sima tabakeru finadu ta fika ta papia ta fika ta dipreza e omi ki kel omi bu kasa ku el kel omi nhos nhos ten fidju kel omi nhos vivi felis kel omi nhos pasa 10 anu 15 anu nhos ta mostra so filisidadi aves nhos ta dispara ta ve di un eru ka ten ka ten lojika. Ka ten lójika. Mau ta ta dispreta ku ta fla, ta fla mu ta di ta panha di txon ta pui. Abo su sa ma omi era zangadu. Abo é pilingadu pa mo sta kol. Si bu atxa un omi é drogadu, bo é drogadu tanbe pa mo sta kol. Si bu atxa ma é mokeru, bo tanbe é mokeru pabia sta kol. So txeu di bebida txiga. Bo ntende? Droga ta sta na sangi. Nhos ka sabi kila? Tudu nos tudu dja nu ka tra traka na kunpanheru. Ka nu ben mesti ben ben ponta dedu keli kela keli kela. Otu fla, otu nen ka sabi da ku obu. Nton kantu omi ku tinha, bo se ka sabe purki ku sta ku el 10 anu. Nhos ta koba nhos kabesa. Pur isu, N ta fla nos tudu, mosi, no ruspeta kel algen ki nu vive sabi, kada mas, kada mas. Mosi, ami N ten kantu pesoa ki nu vive, nu ka sta mas, ma ami N ta da-i boa sorti, pa el ta dise boa sorti. Ami N sabe ma ta ten un monti ki ta anda na kaminhu, ta sai el ku si maridu, ta oia kel mo, ta fla, Kel mo la ratadja-m dintu di otel, o ratadja-m pa tudu komu un kladera, ki N kustuma ba kasa, kaisinha, N dexa-m dintu boisa. Nhos ka ta lenbra di kel-la? Ka nhos ta pensa sô di maldadi, ka nhos ta pensa sô di kel ki algen fase nhos eradu, nhos ta pensa ke tanbê ki algen fase nhos dretu. Bu ka ta obi ningen ta xinta fla si, Mosinhu, ami N sipara ku nha maridu, mas grasas a Deus, mosinhu, N ka ten ki kexa. El da-m amor, el da-m karinhu, el ta da-m dretu, el fase kel-li, el fase kel-la. Nu é dana pamodi nada na mundu é ka pa senpri, nen nos é ka pa senpri. Ningen ka ta ben fla. Tudu algen ta ben buska di txon, ta, É kel-li, é kel-la, é kel-li, é kel-la, ta koba, ta rakoba, ta koba, ta rakoba. A ku djobe se rostu gobu, tu é rostu di sufrimentu. U tu é se rostu di sufrimentu. U tu é rostu di ajuda. U tu é rostu pamo di manera ki es ta papia, es ta kridita na, na, na kel ki es ta papia. Mosinhu, mundu ta odja. Mosinhu, algen aku la, aku sipara di un algen ki ka bali nada, N ka ta limia-u na nha boka. Ami, si N sipara di mudjer ki N sabe ma é ka nada, ki N fla kel-la é pior mudjer na nha vida, N ka ta limia-u na nha boka. N ka ta lenbra di bo ki fla pa limia-u na nha boka. Por inkuantu, otu algen sta ta Sa ta lamenta, ta e flanu, nhos ka sabi, el e bandida kontra di mudjer, abo si bu panha na mo di mudjer, kual e bu prublema ago? Si bo bu panha, mosinhu, N ta kre pa nos tudu ki sta na mundu, nu kumesa ta djobi vidiu di kel pesoa ki sta ta manda boka pa pesoa ki e sipara, nhos ta odja kusa e modi, mosinhu. Nhos ta odja, nhos ta larga, nhos sipara. Oia, fika na bu kantu, fika na nha kantu. Mosinhu, mudjer ku maridu si sipara, ami N sipara ku si mudjer, ta oia, ka ta da pa nu sta mas, sigi bu kaminhu, si kaminhu. Si algen txiga na mi fla, Nelson, ka ta, ka da pa sta mas, ka da pa sta mas, N ka kre sabe di nada. N ka kre sabe di nada, ka meste xinta ku algen ta papia, ta xinta bu ta konta so kel ki mos fase-u. Ma kel ki bo bu fase, kel putaria ki bo bu fase, ki Dios sabe, ki Dios ka ta da pa nu ngana, nhos ka ta fla. É kel-la ki, é la kel prubléma. Nos nu sabe so ponta dedu. So ponta dedu. Nu ta skese ma nu ta pontadu dedu tanbe. Mosi na kel mundu li, nada é ka sukundidu. Pa ntende? Nada na mundu é ka sukundidu na kel mundu ki nu sta li oji. Na kel mundu di di dijetal ki dja ben li, si bu atxa ma ta fase un kusa ma ta fika sukundidu, mintira ki bu konta. Mintira ku ten un monti algen ki si tilifoni kumenta ta konta verdadi, ta pegadu ku kapiton na tilifoni ta mostra pa otu algen kasadu. Makaku bedju tambi. Mosi dja ka fla pamodi N tene un monti vizinhu ki ka ten burgonha na rostu. Pur isu N ta fla nos tudu mosi, a ku sta ku un algen ki nhos sipara, nhos para di papia. Bu ta lenbra nhos ta vive kantu tenpu? Mas di 10 anu djuntu. Bu ta oi na internet dia 14 e, e, mosi e prenda ta bai ta ben. So pamodi nhos ka sta mas oxi. Bu mostra tudu mundu na 10 anu ma bo é mudjer más felis du mundu. Sô pamodi oxi nho ka sta má dja bo ta mostra bo dja ta abo nton tudu kes tenpu ku sta ku kel algen nton es kel kel filisidadi ki e fasiu era sô mintira. Nton nhos é mintiroza, nhos é satanás. Bo ta intende? É pur isu ki N ta fla mosinhu, nos nu kuida di nos kabesa, nos nu valoriza nos kabesa, nos nu kuidadu ku ken ki ta dentru di boka. O mundu ta mailota sima ta fika mailotadu sima kana matxu, sima kes sima ke midju kutelu. Não sta duenti, não fasi operason, não é só dor di kurason ki bu tene. Eh, ami nha pasa tanbe, ami N kustuma fika ku dor na kurason ki N fla mamai N ta mori. Ma la nbibu, la nbibu pamodi ta te, Dios ta da otu. Ta fika ta munti un é más di sais ki N ten prova ta konta mintira ma sta na ospital, sta la na kasa ta txora dor di amor, ta txora si Zeka diabu ki dja bai, ta pidi ta txora pidi amor dja bai. Bo si, na kel mundu li mo si, vida ka sima bu ta pensa. Si monti di mudjeris sabi ma maridu é ka di ses, bu tene maridu npristadu. Ten fla nhos un monti mosi. Abo ta oia mudjeris ta oia omi ku si algen ta da dintu de ta straga ta toma pamodi bu atxa ma bu ten pitada ma doxi a ki bu a ku perdi tanbe pamodi Deus ta mostra ma é ka bo ki é mundu na mundu ku perdi a verdadi pa fla mosi. Ami N ka ta fla nhos un kusa. Ami N siparadu di N ka mori nhos ka ta mori. Ami N perde algen ki N gosta, dja N toma na ku, dja N tokadu dianti, dja N pudu feru kenti na bariga, dja N pegadu na se kaleba pa sapadu, N ka more, ka bo ki ta more tanbe. Magri, magrisimentu ka ta mata nho ninhun. Mosinhu, mininu di 2000 sta ta rabenta Zequinha pa tudu kongu ladera. Ma mi, gentis di, di 70, 60, 80 sta so tola. Sta tudu, so largadu ben Facebook dja duense ou dja magrisi, otu, otu fladu dja tradu te pitada pamodi a ta bira matxu. Otu fla mi ka ta namora ku mudjer ku omi mas ka ka ta bira prontu. I es kumesa ku ses konbersu di merda. Ami N ka kreu nen omi mas. Alves tanbe omi ka kreu. Verdadi pa fla, mi ka kre gera, mi ka kre gera. Ami N kre pas, nha toremba dentu saku. Nhos odja. I mi N gosta di Kau Verdi. Txau.